Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Nuna Minerals oqaluttuaannanngussava? Naamik, soorunami massakkut ataatsimeersuarneq takutikkumaarpaa susoqassanersoq. Aamma oqarsinnaavunga naalakkersuisuugallartut ukiarmi november 27-aniigunarpoq, tassani immikkut ittumik aningaasaliipput, tassa atertippaat Nuna Minerals 4,5 millionik. Taakkulu piumasaqaatitaqarput, tassanilu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akuersitikkiarlugu aningaasanik atikkerneqarpoq piumasaqaatitalinnik. Tassa uani ataatsimeersuarnerup imaluunniit tassami ataatsimeersuarnissap ingerlanneqarnissaanut aningaasaateerujussuarnissasoq, aningaasaateerujussuarnissasoq ilaatigut oqaatigineqarpoq. Ataatsimeersuarnerup kingorna qanoq ingerlanneqarnissaa takorloorneqarami? Tassa siullermik oqaatigerusuppara 4,5 millioner atikkerneqarmat ersareqqeqqissaartumik oqarfigineqarput, piumasaqarfigineqarput, tassani aamma piumasaqaatinnillutik tassa pilersaarimmik qanoq ingerlanneqarnissaa taanna siunnerfilimmik selskab qanoq ingerlanneqarnissaa taanna takorluueqqullugu aamma anguniagaqaqqullugu piumasaqaatitaqarpoq. Taavali aamma massakkut qaammat uuma naanerani, massakkut qaammat naanerani uanerpiaq. Tassa naatsorsuutigissavarput aningaasat aap nungussimassappata sooq pilersaariseersimanngillat taava qanoq iliortoqarsinnaanissamut tunngatillugu ila aningaasanik Pilersaarisiortoqarsimanngippat taava aningaasaleeqqissinnaanngilasi. Tassa uani soorunami piumasaqaatit assigiinngitsut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersineratigut piumasaqaatigut nereqqitaralugit taakku qulakkeertariaqaratsigit. Ungasinnerusumik pilersaariseerteqartariaqarpoq qanoruna itseqassava. Massakkut soorunami orniginanngikkaluarpoq selskab taanna matineqarnissaa kisianni aqutseriaaseq allanngortariaqassooq ingerlaqqissappat uagut tassani aamma Namminersornermut Oqartussat piareersimavagut arlaatigut iliuuseqaqataassalluta taamaattorli ingerlatseriaaseq massakkutut ingerlasinnaanngilaq uani qaammatit kingulliit marluk piumasaqaateqarfigineqarnikuupput pilersaarusiami aggiissuutit taava taanna nalilersissavarput kisianni ulloq manna tikillugu massakkut januaarip 19-iat takusaqanngilagut Nuna Mineralsininngaanniit ajuusaarnaqaaq taanna. Nuna Minerals, Namminersorlutik Oqartussat 30 procentinik pigivaat. Annaanniarlugu tamakkiisumik piginneqataalernissaq takorloorneqarnerluni susoqanngivippat? Massakkut arlaatigut ataatsimeersuarnermut tassa taakkuussaapput aalajangiisussat. Uagut tassa 33 procentiinnaat pigivarput. Sinneri taakkua apeqqutaapput aamma qanoq oqariartuuteqarnersut. Tassa matitissinnaavaat imaluunniit arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni uagut arlaatigut periarfissamik soorunami Nuna Minerals aqqaluunniit ingerlaqqinnissaa arlaatigut ingerlatseriaatsimi allamik takorluuilluta taanna piareersimaffigisinnaassavarput kisianni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aningaasaleerusuttut allat aamma peqatigalugit taamaattorli ataatsimeersuarnermut uani takulaartariaqartigu qanoq inerneqarumaassanersoq. Tassa imaappoq nakkaterluinnaatigut, pilersaarummik saqqummiussoqanngippat Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqqinnianngillat. Tassa uani pilersaarummik qaammatit marluk matuma siornatigut piumasaqaateqarpugut. Taannalu ulloq manna tikillugu Nuna Mineralsiminngaanniit apuunneqarnikuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu.